lamsoko jor takte khoksungnani YouTube channel o tanpe tini norok ni bagui laino khairangma singsa chini omorsa khara chini jathano tobi phai tongo norok no phunuknani bagui norok nai tongdi tini o bidi no pair satjora kenai nai di bini totra o sarawai pipe sa kebo bini langma oba keno bo basi tong kenai nai di pair satjora o bidi no first to last skip tini ang kasih nukungo pasio pajak sini jathani nukungo tan baki bini sore hami hani khanawa tan ke bini totra pipe jak norok serai serai nugui tong man khana norok mono nanya jeti paya sajor bo nungta do jatha thandar ke nungta kasini jatha bilai no khair ma singsa ngai tongkha totra pipe jak ni bakai